Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payang tigundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Martes, 24 apo ti mabilang, ini bulan ti Enero 2023, eksakto apo nga makalawas, ti palabsen tayo, malpasen ti umuna bulan, ti tawen 2023. Idanon ti ENR Online, ti sabali pa nga parang, ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dari apo ni pagayam yo, ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapnoy dasar mi apo, digiti kang ronana damdamag, nga mumi nga dati pakasiknan tay, amin asa nga pada. Digirin tayo ito i-dasar, when tayo pagsasaritaan, pagsisinukatan, ti kapampanunutan, imported asibuyas, nakadanunen dito ipagilya na Pilipinas. Iti sa baling nga bangir, iti House of Representatives, mairugi ka na po ti panaka-investigar ti large-scale agricultural smuggling dito ipagilyan nga Pilipinas. Iti sa baling nga bangir, Department of Migrant Workers, gigiyem kay absat inkarida apo ti Justisya, iti pamilya deti overseas Filipino worker nga napapatay ijay Kuwait gagiyem keng kaabsat. Iti sa baling nga bangir, Presidente Bongbong Marcos nagpalawag no apay nga agtalinaed kas Sekretaryo ti Department of Agriculture gagiyem keng kaabsat. So padaanan nyo anat ti palawag sa bagay kaditi muno na po nga panagsarita ti Presidente kayat na nga madalusan ang mamimpinsan ti Department of Agriculture sakbay nga mayawat iti sabali ang mangimaton gagayem ken kaabsat. Iti sabali nga bangir agasawa natay gapo iti seluso a pulis. Iti sabalin tupay nga damag ngayon kam danon kada kayo sa nga pulo nga big time smugglers na inaganan, di ba? Idi kalman na danti sumagmamano nga smugglers sa po nga nainaganan gagiyim kay kaabsat babaeng kini Senador Raffy Tolpo. Dagitoy, tintay idasar, intay pagsasaritaan, ken pagsisinukatan ti kapampanunutan, iti lasod ti may isang oras, nga panakaidanong kada kayo di programa, Damdamag ni Berto. Daytoyen ti sumbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin dagiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka rin titarken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatangan ka rin Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka rin aming nga klase ti mula ket para ka rin titarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, dagiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, 7 minutos kalpasan ti alas 12. Inamin ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga araramaten na tiki na presidente na idipagilya ni Pilipinas ken kastamete bayat nga isuna ket DA Secretary wenno ag Department of Agriculture Secretary. Inlalawag ti Presidente nga itibiyang ti Department of Agriculture adu digiti banbanag nga mabalin na nga aramiden nga insigida kas maysa nga presidente. No adamit digiti wenno adamit ti may patakder nga kas sekretaryo gagiyem kamsat maaramid deto ngem mabayag ken adu digiti diskusyon na DJ ti takder ti biyang ti presidente. Kunana kadagiti mo na nga panagsarita na apo kada ti posisyon nga akamen na kas DA secretary nga adda digiti kayat na nga madalusan wenno maipatungpal tapnon ti kasta adda seguridad tibiyang di agtaltalon nya sa anda nga magundawayan kakabsat ken gagiyem DJ apo ti biyang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Isu nga ekspektarin tayo nga agtalinaed kas DA Secretary idikalman na digiti suggestion nga masapol nga agriculture expert ti maipatakder wenno maipatugaw kas DA Secretary. Sabag ano kitain tayo apo adamet adamet ti takder wenno punto ti presidente isuna ti presidente gagiyem kay kabsat then no adda digiti kayat na nga implementar parang shortcut gabot isuna nga ti chief executive idinto nga no adda ti maipatakder nga kaskunana wenno maipatugaw kas sekretaryo ti agrikultura adda digiti diskusyon adu nga steps ti maaramid sakbay apo digitay may implementar nga proyekto para kadagiti agtaltalon para kada kayo gagiyem keng kamsat ana digiti kang runaan nga rumbe nga maaramid amok adu ti adday ti kapanunutan nyo umuna DJ serbisyo nga may dumanon iti biyang ti pagtatalunan no farm to market roads no kunatayo nakaadumet din apo ti biyang ti gobyerno iti biyang ti farm to market roads gagiyem keng kamsat even local government unit adda digiti pundo nga mabalindang aramaten pang infrastruktura kaslo kumati RA 7171 di ba mabalinda usaren na gagiyem keng kamsat dati 20% development fund adamit mabalin na mausar sadyay para iti pan nakapatao dapo digiti farm to market roads adupay nga ahensyas ti gobyerno ti tumultulong apo tapnon ti kasta mapaduras ti beneg ti agrikultura we have the DAR Department of Agrarian Reform adda pay dita ti DPWH di ba no adda digiti mapatakder apo nga water impounding dam dapat adda ti koordinasyon apo or mabalin nga ti DPWH ti mga rami dita kaslamat ti DPWH ken DepEd adda ti agreementuda nga digitay maaramid nga eskwela
mabid ijay DPWH gigiyem kabsat suwid agriculture sector adakas di apo nga katulagan na iti nagbaitan ti ahensya wenno detang departamento ken kastamet ten ti beneg ti agrikultura idi tiyempo ni Presidente Rodrigo Duterte kunana nga pinirmaan nan apo di order nga maited nga libre apo ti biyang ti irigasyon nga kas kadagiti sabsabali nga nasyon dito Asia para kadagiti mannalon maiteden nga libre awanen ti bebeyadan dang magingga kadagitoy masingsingir pa ilaeng apo digiti mannalon nga serserbian daytay digiti irigasyon nga imatmaton na napo ti National Irrigation Administration nga may sa kadagiti ditay ammo no apay nga saan nga balaigi apo DJ nga pamilin manipo diti dating nga presidente Rodrigo Duterte gagayem ken kamsat anapay digiti iti merkado gagayem ken kamsat diti nakabababa nga presyo digiti produkto tayo nga manipo diti pagtatalunan digiti agricultural inputs nga kasti abuno, insektisidyo, pestisidyo ken aminen gagayem adu apo digiti maiwarwaras nga makinarya babaen iti lokal na gobyerno or ti national government nagdudu mga government agencies para kadigiti mannalon ngem ti ayan na nga pagdaksan saan sapay laeng nga makaumanay wenno addamit nga minapo digiti agbukbukod nga isuda apo latan ti makinkukwa kasla kukwadan kasla personal dan apo water pump lang ngene na ket no nayawat ka diti may isang miyembro ti asosasyon di kitay mannalo nen ket kasla ginatang nang kasla kukwanan pagarian nan adag po katulagang nga mabalin niya mapan alaen ni kastoy mabalin niya mapan Sus Maria Josep no daduma agar ari pay apo ti political color dita even di kitay mangalap may kanda apo ti bangka may kanda tinet may ado ti maititid kalakwada ngem no deti nakatugaw Pera de los Buenos kaslamet din isot nang ited kaslamet din bukod na ngalingit tinang patao diti pundo tapnon ti kasta mapataod deta simmang kamay santumet deti pakayawatan na gigiyim ken kaabsat de giant pagarian nan kasla kukwanan ni gagon ni lukon kasla bagi na DJ nasaong makinaryan wenno anya laditan po even tractors water pumps anapay diti tractors kada sabsabali dijay ti ayan na pagdaksan wenno saan nga napintas apo iti pan naka mantener dagitay maibunbunong nga agricultural equipment gagiyem ken kaabsat adadta dete di machin-change oilan agpukaw ti sapol dete traktor manipularen di kitay mangiman manihir kasano nga adda maurnos apo nga nasayaat nga mapasama kinibineg ti agrikultura no kasta kakabsat ken gigiyem iawat dala ti tao kaslam na met kukwan nga pagarian nan nya di na pay nga rod ipabulod kadeti pada na nga mannalo nen o rekamiyembruan na iti biyang ti agrikultura yun mga ugali apo di kiti tattao gagiyem ken kamsat okay EJ Market apo EJ Market awan presyo di kiti produkto tayo petrolyo produkto tayo pang agrikultura itilikudan nga nakangingina apo ti agbalbalin nga gastos tayo nga agtaltalon di lang imulam nga natengen apo kadigituin haan niya agbiag deta nating utong kuma agasin yu tingin na apo di kitay insecticide nga ususaren di kitay pada nga mannalon sa inton mapanje merkado awan presyo na kaabsat ken gigayem okay let's say sibuyas bawang napnapan darigitan dito ayan mi dito maysa kadagiti nariingak apo nga adwan nga produkto dito ayan mi dito unas unas gagiyim ken kakabsat sugar cane kadagito yung alaldaw ore umay kayo dito ayan mi naladaw ti panangrugida nga dapil iti unas apay saan mette na malako apo dito basi saan mette na malako dito suka awan sa mitten ti mayat nga uminom ti arak ti basi kakabsat ken gigim so di jay kasi
nagistidi no anat maaramid idi lang apo iti maaramid idi kwa iti anan manipod ka DJ Bennal nga aggapo DJ Unas basi we have Tagapulot Palinang gagayem kay kamsat aging ganat ta isupay lang apo iti ano na pakararamida pulos nga dina-develop pulos nga awan tinaipaay nga atensyon gagayem so kung kunakini gabuta makitkita kapo nga bumasiten ti agmulat ti Unas nagasat digiti apit when numula iti kataltalunan nya na ipaayan da apo ti atensyon babaen ti gobyerno ngem still nagdown dalat ta apo ana digiti tayo produkto tayo nga ada single ada na ipaay nga ahensya ti gobyerno nga mangkita kadakwada we have Kapas ada CRDI Cotton Research Development Industry malagi pyo data ada data gagayem kang kamsat Pagay IRRI tapno ag-develop tayo anapay National Tobacco Administration nga ising single out na apo nga kitkitan ti biyang ti tabako no daduma digiti taga NTA kan digiti tobacco farmers isuda pa ti aggaapa ngamin kun digiti tobacco farmers kasanumet dito NTA kasanumet ti National Tobacco Administration imbes nga da kami nga manalon ti kanunungan na saan digiti met cowboys digiti met agangkat kada kami di ba ganyan kakabsat Cotton Research Development Industry gigiem napnapanan na deta nga ahensyan ti gobyerno nga numano atawin na pinumpunduan ti gobyerno tapnon paduras apo ti biyang ti kapas nga may isa ka digiti produkto apo idi peleng ugma digiti lelelang kada lelong tayo lelong ni tatang tayo lelong ni lelong tayo kakabsat nagbalin na po nga ba't haang nga na-develop gagayim ayun asan na ba yung yung nakita nga nakapost detay magi apo detay magi nga maaramid idi nga tali idi ununana awanen idi simrek detay nylon nga tali ni hapon gagayem kay kamsat awanen natayen ni magi gagayem no kumamet na develop digito ket napapintas ti pakaaramatan nga saan lang nga para talit nuang saan lang nga para talit baka talit kalde gagayem kay kakabsata mabalin nga na upgrade ko madigit nga produkto coming from that mula nga kaslatay kunak taunas idi ununa na basi Tagapulot Palinang detala ta ingganat ta kakabsat kay gagayem awan medla pulos ti na diskubre ni bawang natay ni bawangen gaputi imported nga bawang gagayem kakabsat idi kwa dita MMSU black garlic umayton ti produkto nga black garlic ket umungar sumanikar ti industriya ti bawang deti white gold tayo kung kunada anata awang met samot pa bawang iluko nga naarami da black garlic gagayem ken kaamsat adupay nakadadupay nga produkto tayo apo ti pagtatalunan na ti talaga nga nasaan nga naipaayan ti atensyon nang namnama tayo apo iti biyang digiti imported products nga aggapo apo kadigitay sabsabali nga nasyon nga digitoy ket produkto da manipod apo kadigitay naaramid digitoy manipod kadigitay produkto da iti pagtatalunan bakit may black garlic iti sabali nga nasyon nga saan tayo nga imuna nga naaramid ditoy ket namayagpag po tayo sa industriya ti bawang gagayem kay kamsat so digijay apo digitay makitak nga lapses ti gobyerno seknan apo iti biyang digitoy nga produkto tayo iti beneg ti agrikultura kakabsat ken gagayem kasla kaya rigan namit lang deti adaminas tayo ada minerals tayo nga marami dalandok gagayem kay kabsat iron ore ada mabalin niya pangalaan tay apo iti petrolyo ngem hantemit ma-explore
Oh, ada dito yung Ilocos Norte, ano na ba 'yon? Di ano, di pasukin Pelspar ba 'yon? Dito maarami dapo nga dito nagduduma nga porcelain anat maarami didi. Mapandakot-kuten di bantay di pasukin ibiyahe da ni Minas mapanjay China, maarami to nga porselana figurines kada nagdudumang sa tay to gatangen gagiyem kay kamsat nakanginginan ton apo nakamuno apay nga kasjay tinapaspasamak kada tayo itibiyang tiya agrikultura adu apo digitay lapses adu digitay nabaybayan nga kapayagpagan tiya bawang kadagiti al-aldaw ginggana nga natay idi simrek apo digitay imported nga bawang gabot inserrekmet digitay kadaraan tayo wenno ganggan naet nga nagiya serserek kakabsat king gagayem di kad awan tinagdurasan na awan tinag no bawang tayo diket bawang latta nga pitpitem yan talang det sa mo igisar ginggana tayo sulata ahomit pulos ti kita inyo digitay commercials digitay no kasano ti siyensya ken teknolohiya adu digitay tabletas kunada nga agga po iti bawang kasla ko mabalim mo pa nga karemkemen no ag high blood ka awamet tinadiskubre nga tableta ko mga naaramid ti bawang nga mabalin niya aramatin kas maintenance digitay high blood kakabsat king gigayem no di ba ganon isulat no anat nariingan tayo nga produkto nga iso apo ti maarami pakaaramidan na isulat ta kas kuna kon basi latta basi suka harak ti basi kakabsat kay gagiyem agingga nga napukawen at dimet mabilit basi ket no na develop kumamit ni basi napagbalimmet nga kasla digiti special wine nga aggaputi ubas, aggaputi grapes, kada mansanas, kada daamin-amin kakabsat king gigiyem di napintas ko baka agi parparwarte ko mapay na po dito pagilyan nga Pilipinas ti arak nga naaramid iti basi yung arak ti basi gagiyem kakabsat no ana apo nagadut mang gusto idi itatawa ni dumit ti mas na imimasen ditemet pinasaya at kasla di kita kumako korporasyon di kita GOCCs government owned and controlled corporation gigiyem keng kamsat no anat ti adda kadakwada isulat ta nga iso kita inyo agdadawn ti serbisyo gagiyem kabsat yung napukor noon National Power Corporation gagiyem kay kabsat dapat kita nagaramid Nabrocor National Brownout Corporation apay di namet sinaganaan ti panag-upgrade di namet sinaganaan ti ti agaramat ti kuryente kalsada lang nga po no kasanot ka ti kalsada idi isulat ta aging ganay ta inaladam met di kita ko adamit lintig nga masabal nga ada setback mo yan ni kalsada tano ag-expand ni kalsada aket di namet sinaganaan nga umadut tao umadut lugan so anat mapaspasamak datan road widening agririridan bridge widening kakabsat king gigayim parang ganun din kas jemit lang nga po tinapasamak inibeneg ti agrikultura awan ti preparasyon tayo tapnon ti kasta dumuras itilikudan gagayim king kakabsat nga naduras ti siyensya ken teknolohiya papaya, kita inyo na papaya. Ada papaya soap nga no ada komersyal ket makapalinis ti rupa. Ni Maki, papaya soup yung gamit niya gagiyim kay kabsat. Papaya. Ano pagpatinggaan lat papaya, nimbagpit ada empanada. Kita inyo digit babak na nga po estado ti Hawaii. Anat ti pagbaknangan ada plantasyon dat papaya. Iparparwar mailaklako ti outside market di kita papaya da ditoy hanggang inartem lang ti papaya wenno saan kudkoden di kita agim panada yun lang kasjay lang po Hawaiian mango kita nyo ti Hawaiian mango adu peket dit madin idi ko agadut ngilaw matmatnag deti bungat mangga yan tarubayan mo kakaasi ka lang mapamangsagsagat mga ngururnos ka diti bungat mangga nakadado nga Hawaiian mango di ko makapungto diri tao papukandan paramid da pa nga lamisaan muebles gagiyim keng kamsatan ataketa awamat aggatang awamat
produkton siya nga ano, I think mangga, pwede pa yung ketchup, mabali nga marami da ketchup, ha? Oh, kitain nyo, nakatado ti ano, oh, deta Northern Food Corporation, ha? In-introduce da po deta detay kamatis nga maarami da tomato paste. O anat nagbanagan na awan, aging gana ita awan, gigihim king kamsa uno kadagituyen awanen na papagayam iti nagbanbanagan digitan nga proyekto kakabsat king gigihim. So kasjay apo ti ano, kasjay ti na nagbanlinan ti beneg ti agrikultura kadateo. So itata ti ipaspasagipsep ni Apo Presidente Bongbong Marcos gagayem keng kakabsat masapul nga isuna kanulat ta paylaeng ti agtugaw gaputa aramaten na ti kina Presidente na tapnon instant alisto nga maipaay Apo digitay kasapulan digiti mannalon sapay kumatakasta gagayem keng kakabsat sapay kumata pumundo Apo digitoy nga balbalikas ti Apo Presidente ket may kanen iti umiso nga atensyon ti beneg ti agrikultura. O ngayon, adda kano Apo ti talamak nga panagis puslit kada iti agricultural products. So, even DA noon, yung DA, kunada digiti vegetables coming from China, di ba da kampanya di nga saan tay nga gatgatangen digitay nateng nga aggapo iti China ket masapul nga ti gatangin tayo digitay bukod tay nga produkto. Ni pay mismo DA Apo tinangibaga ni Department of Agriculture ana digitay paghilosinan nyo no adda karton nga naggapuan digitay carrots repolyo amin nga nga nateng Apo nga ket adda diti surat na Chinese characters sa mugat-gatangen no nakadaldalos diti produkto when no nateng malasin mo gagiyim kay kabsat agapo kanot abroad dili jay size na lang di kadakkel na amumon nga imported gagiyim kay kabsat gaputa no kalidad ti pagsasalitaan na po ti agricultural products dehado digiti produkto tayo dito pagilya na Pilipinas compare Apo kaditi produkto nga aggapo iti sabali nga nasyon digiti produkto digiti sabsabali nga nasyon gagayem kay kamsat DJ Apo ti adu nga problema nga rumbeng nga isu iti umuna nga maikan iti atensyon babaen iti nakatugaw nga sekretaryo ti beneg ti agrikultura gagayem kay kamsat tapno saan nga pumalpak ket maikan proteksyon Apo digiti mannalon yung sibuyas na lang adot nagpakamatay kanon gapo iti pan nakalugi dati sibuyas kakabsat king gigiyem ijay Occidental Minduro agwing-wingiwing digiti mannalon inlako da digiti sibuyas da 7 pesos to 15 pesos per kilo idi maamuan da tigayang presyo ti sibuyas si Metro Manila ni 700 700 to 750 pesos gagayem keng kabsata. So para kanyak digidje Apo ti malagip ko ngor nanumo nga magawat ti kapanunutak nga rumbeng nga umuna nga maipaayan ti atensyon ag-introduce ka ti nakadado nga produkto toy nga maimula di mo met si kaswen no anati pag mabalin na pangusaram kakabsat king gagayem saan nga kasla ka dito sa bali nga nasyon nga adda sa bali nga produkto kasla dito tiga kaababaan nga malagip ko basi suka aging ganal jay idi kwan adda digiti nagaramid ti suka nga peken gigi danom sa de kantiyis nga dati parparit pa ti Department of Health no malagip yo may pwede ti taga DOH dito Lawag City idi gaputa rimwar Apo timpuar ti adu nga reklamo seknan ti peke nga suka nga mararamid nga detoy mabalin niya pamungunayan ti nakadagdagsen nga sakit ti tao mabalin niya agtinag a kanser gagayim keng kabsat. Okay, itultuloy ito Apo pagsasalitaan ti beneg ti agrikultura agyaman tayo ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street Lawag City no adarikrik na inyo Apo ti Baguio kayat yun nagpakonsulta rin iti doktor mapan iti doktor nga mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Thank you very much ti John Floor Apartment in Barangay 50 Butong iti Siyudad Tilawag. Babaeng kay Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Honolulu, Hawaii.
Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, Barcelona, Spain. Thank you very much, TMT Construction Company, 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, iserbi kada kayo. Ti TMT Construction Company, tinababa apresyo, babaen kani Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken maraming salamat Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center. Ada na po kanina ang kakalaing nga aircon technician tapno ornusen da ti aircon tilugan nyo. Dito yung ti Balintawag Street, Lawag City, babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system
aglalo ka DJ filter nga po nakaisulti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood isuna maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no kamo Robert. Okay, tuloy-tuloy. 35 nga minutos tinapalabas kalpasan. Ti alas 12, kablawan da kayo na po. Iti may kadwa nga 30 minutos para iti damdamag ni Berto. Okay, agrikultura tayo. Okay, ti House Committee on Ways and Means, gagiyem kay Absat, rugyan na kano na po deti panagdingeg or investigasyon. Signa na po iti smuggling wenno pa nagipuslit kadagiti basic commodities pakairamanan tabako tinasao nga panagdingeg ket kagidda na po ti indasar wenno na idasar nga House Resolution number 311 babayan ni Sultan Kudarat Representative Horacio Swansing Jr. nga agkalikago mapo nga maisapulan ti solusyon ken maisardeng ti agraraila unay nga panagipuslit when smuggling dito pagilyan. Imunan nga inwalawlawag ni House Ways and Chair Joey Salceda nga saan na nga magustuhan tinagblawalin nga report may pakasiknan ti panagraira ti smuggling activities aglalo apo iti Subic Port. Subic sa may Olongapo, Sambales, gagiyem kang absat. Kinuna ni Salceda nga nangatupay ti presyo di agricultural products iti likudan nga ngumat ngato ti supply gapu pay laeng apo iti smuggling. Inpeteng pay ni Swansing nga illegal ti importasyon ken nagbalin pa yan po nga grabe idi kasagsagan ti pandemya gagiyem ken kabsat ken daytoy ket nakaapekto unay idi pagsapulan digitay local farmers. Puntumet ni Nueva Ecija Representative Micaela Angela Swansing rumbeng nga agsungbat digiti adda ti likudan ti large scale smuggling dito'y pagilyan nga Pilipinas. Gaputa tinasaw nga aktibidad binilbilyon ti pateg na nga revenues wenno koleksyon ti gobyerno ti mapukaw. Innaganan pa ni Representative Horacio Swansing ti sangapulo nga individual nga dagitoy ket karaman iti large scale smuggling. Kinid daw ti agpampanday linteg iti House panel nga subpinaan na digitoy brokers, importers ken facilitators nga adda ti likod ti agricultural smuggling. Ayun gagayem ken kaabsat. So dijay adda na dakamat ngem saan pay nga naiparwar apo no ana tinagnagan digitoy nga smugglers gagayem ken kaabsat kadigitay nagduduma apo nga prime commodities to include agricultural products gagayem ken kaabsat. Naibuking idikalman babente agpampadilinteng nga da sa kapulong nga nagnagan digitay Chinese-led mafia. Ayun even drugs ado ti Chinese nga na tiltiliw dito pagilyante nga Pilipinas gagayem kaabsat gapu iti druga nga digitoy nga Chinese-led mafia ket involved da apo iti large scale smuggling kaditi produkto agrikultura kaditi lokal nga pantalan wenno port gigiyem kagabsat idi ba nagrugi ti investigasyon ti House Committee on Ways and Means nga babaen na po ti panangidaulo ni Albay Representative Joey Salceda. Nagbalin nga issue ti agricultural smuggling iti sponsorship speech na nga detoy ket nagtultuloy nga innaganan ni Sultan Kudarat Representative Horacio Swansing Jr. dagiti mairamraman iti large scale smuggling. Inbulgar pa ni Swansing nga dagitoy ket pakaibilangan dagiti nababaknang nga negosyante nga Chinese. Dagitoy nagnagandan dinggen yon baka numang mangigiri itoy. Michael Ma Lu Jian-ang, Andrew Chang, Lu Jian-ang, Manuel Tan, Lucio Lim. Parang kasabay Manuel Tan din Lucio Lim. Baka ni Lucio Tan ti bagbagayo Manuel Tan, Lucio Lim, Jerry Tebes. Di ba Jerry Tebes?
may isang opisyal ti gobyerno, Beverly Perez, Leia Cruz, June Diamante, ken maysa nga nabigbiglaeng itinagan nga Aaron. Kagidan deto, kini daw ti agpampanday linteg nga pasubpinaan da po digito nga sa kapulo nga nadakamat tinagnagan na tapno makita ida itibiyang ti panaginvestigar. Kabayatan na digito met konsay ni nga mairamraman ti legal nga aktibidad nga digitoy ket mairamraman ket innaganan nun ida wenno dinigbigida ni Swansing pakaibalangan ti Victory JM Enterprises, Takulong International Consumer Goods Trading, Astersmed or Astersenmed Aggregates, Veneta Consumer Goods Trading, Lalavi Aggregates Trading, Frankie Trading Enterprises, Primex Export-Import Producer, SB Express Logistic Business Solution, Silver Pop Dry Goods Trading, Tausan Sunny Enterprises, Bugelas Biol Aggregates Trading, Junzon Dry Goods Trading, ken Burias Junk Consumer Goods Trading. Digiti consignees gagiyem kamsat kasabwat digiti smuggler. Base apo kano iti report kinuna ni Swansing nga adda pakabuklan ti gatad ti import nga produkto agrikultura nga sumsumrek dito Pilipinas manipod ti sabaling nga nasyon nga mababot iti $14 million. Gagiyem kamsat nupay kasta segon ti United Nations Trade Statistics ti Chinese agricultural ken fish exports ti Pilipinas ket adda iti $138 million. Gagiyem kamsat pakairamanan nindi ti prutas no sa dinno nga rumrumwar nga addamet 124 million nga gap iti nasao nga data. Gagiyem ken kamsat. So panunutin niyo apo let's say agricultural products digito gigiyem ken kamsat produkto agrikultura nga sumsumrek dito pagiliante nga Pilipinas worth $14 million. 14 million dollars ti pagsasaritaan times 50 kun namlatan. Gagiyem ken kamsat kasanot kadakkel gumpo-gumpo nga agricultural products ti sumrek ditoy nga mabalin nga mangpapatay kadayjay apit tayo apo ti pagtatalunan. So kasano nga umungar ti biyag ni Mannalon gagiyem ken kamsat imbes nga pangkonsumo tay ditoy, imbes nga malako ni Mannalon gagiyem ken kamsat saan na nga malako gapot adda digitoy nangangato ti kalidad nga naisirrek na piyakuman no legal ti pan nakaisirrek na illegal gagiyem ken kakabsat isuda apo ti mas umununa nga malako pang secondary laengen di ano tayo di ba idi kwa awan naggatang ti maisen, awan naggatang ti iriken, awan naggatang ti bawangen. Apay, nakapundo digiti bodega digiti negosyante. Apay, isyon nagalaan da kiti met pe nagapit. Yun yung question Yun yung question gigiyem ken kamsat nagalaan da timpunduda nga nagdudumang agricultural products kaditi bodega da. Ket dimet pe nagapit digiti Pilipino nga Mannalon, di ba? Doon na lang mabalin niya maalamon na anat isungbat ninuti naggapuan dagitay produkto apo nga pinunduda. So dijeton no kayat ni Mannalon ti aglako nababa nga presyo. Gagiyem ken kamsat gatangen mi di kastoy di ano da. No kayat mo taglako ganito. Even digiti aggat-gatang ditoy ada may interview kini from Paway Mr. Larry Abondo gagiyem ken kamsat amuyo naggatang ti irik gagiyem sa anak nga gibiyahe Robert apay nababat paggatang da jay Bulacan ket ginatang ko ti kastoy nga presyo kadigiti Mannalon kuna ni Abundo gagiyem ken kamsat so ano tatta so ganun po yung mga nangyayari dito importasyon or smuggling gagiyem ken kamsat idaldal na apo ti presyo ingato na apo ti biyang ti demand
Nget maapektaran apo ihanay nga to. Ingato na ti supply nga dimet agkuti ti panagnato ti demand, isumit lang nga iso nga iso apo ti rason nga nababanton apo ti panaggatang da kadagiti produkto tayo. Parang baratilyo, presyo agawid nga kuna apo digiti agbarbaratilyo. Gagiin kay Kamsat. Ayan po yung so digiti kadi adda iti biyang ni apo presidente nya kas kunana masapul nga siyak ti agtugaw pay laeng kas DA secretary gapo pay laeng tamas al-alisto ti panaggunay ko kas presidente kompera no adda maipatugaw nga agbalin nga sekretaryo ti biyang ti agrikultura. Ayun po yung punto ng ating mahal na pangulo gagiyem kay Kamsat. So kitain tayo no digitoy nga investigasyon adda ka di basbas ti presidente nya kasla apo ka deti kasla deti panakikisubmitir apo ti biyang ti resignation, courtesy resignation diti coming generals and colonels ti Philippine National Police nga imbagada adda iti pamilin wenno kasla bendisyon coming from the president tapno maaramid detoy ket madalusan ti kapulisan kada kita ay tattao wenno opisyal na nga dapan nakairaman na ti legal na droga. So yung tanong ngayon gapo apo ti deti Umar Arangkada nga investigasyon ti Ways and Means Committee nga idadauluan apo ni Albay Representative Joey Salceda may sa apong ekonomista no adda ti bendisyon or pamalubos sa pamilin basbas nga kunada ti biyang ti presidente tapnon marugyan deti dakdakamaten ti presidente nga agtalinaed kas agriculture secretary agingga nga di maornos amin na problema iti beneg ti agrikultura. Iyan po yung tanong. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka dagiti tarken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan ka dagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka dagiti aming nga klase ti mula ken para ka dagiti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kadiri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo.
JAMR Construction Supply titurungen. Ken no kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asinig ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, dan na palabas po nga 50 minutos sa 10 minutos pa agalaunan kakailian na kumusta yung tiyo po di kita manarimaan ti panangan na iti pangaldaw. Happy lunchtime kani kabagis ko Dorotea de la Cruz si Jay Paranaque ni Mr. Jewel Danug dita banna gagayim kay kamsat ni Jesse Boy Barros itamit laing Paranaque Metro Manila ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Manipo po di Honolulu, Hawaii. Thank you very much. Tuloy-tuloy, tindi pa nagdadanggay. Selos. Oh, dito di ba ori di pa mass shooting apo di California rumrumar selos. Babayan ka di may isang nataingan. Selos apo ti may tudtudo nga motibo iti pasama nga pamaltog babaen ti pulis may isang nga pulis ken digiti biktima nga pinaltupaltugan na ket agasawa nga negosyante nga karuba na idi 23 idi kalman Lunes rabi idi kalman agagiem kabsat wenno idi rabi gagiem ken kabsat ijay siyudad ti Butuan digiti biktima ket nabigbig nga Damerian Anyasco 50 ket may sa titawin na ken Charlie Anyasco para pulo ket 5 titawin na ay ti RCH Trading Petron Agent ken nagpada nga residente abo digitoy di Princess 1 Subdivision Purok 6 Barangay Villa Cunanga Butuan City. Naarestar met ti suspek nga daytoy ket nabigbig nga ni Police Staff Master Sergeant Darwin Plaza Nolasco o para pulo ket 6 titawin na ken daytoy ket nakadistino apo ti Dinagat Municipal Police Station, Dinagat Island, residente apo ti Block 2, Lot number 10, Princess 1 Subdivision, Villa Cunanga, Butuan City. So may mesa nga subdivision ti ayan digitoy. Dito suspect nga pulis, ken dito gitoy agasawa nga biktima. Base ti report ti Butuan City Police Station, agarop alas 8:10 ti rabii, idi mapasama kapo dito nga pamaltog iti mismo nga sango ti balay di agasawa nga Anyasco iti sa umet laeng nga lugar. Rumrumor ti investigasyon ti pulisya nga adda iti uneg ti kotse di agasawa nga may sa Toyota Vios daan ti plaka nga KGH 38 gigiyem ken kamsat idibiglaltan nga pinaltupaltugan ida ti suspect ti nagduluma paset ti bagida nga nagresulta ti insigida nga pannakatayda. Insigida met nga nagresponde iti otoridad ti nasa lugar nga ditoy nga naabutan da ti suspect nga gem na pailay nga po ti service firearm na nga inusar na apo iti detoy nga pamaltog. Insigida nga napusasan ti pulis nga suspect na ipanti na sa istasyon ti pulisya ken posible asumangog iti agsusukot a kaso. Inagdama agtultuloy apo ti mayos uswat nga investigasyon na babaen kada iti otoridad gapo apo iti parang palto-paltog ti nasao nga pulis kada iti agasawa. Selos po yung ada nga ta relasyon na iti maysa kada iti biktima aglalo ti babae gagiyem kamsat yung tanong gagiyem di ba kasi deta ti rumor apo iti investigasyon na base metlaeng apo iti kapulisan. Kabayatan na, thank you very much kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio, kaya't yun ti kumunso agpakonsultar ti doktor, mapan ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much ti John Floor Apartment, Barangay 50 Butong, ti Siyudad Tilawag, babaen kay Mr. Aurelio Fiesta Jr., manipo na po dyan Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Spain. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Adanda po kada iti kakalay nga aircon technician tapnornosen dati problema ti aircon tilugan nyo. Imatmatunan ni Engineer Neil Jose.
Thank you very much iti TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Nadadigit kasapulan niya po nga construction assistance. Mabanin na kayong Serbian ti TMT Construction Company tinaing kalintitigan nga presyo. Babae na po ti agtagikwa nga ni Honorable Telwin Tapawan. Kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isya pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, sandali lang. Ada na po dito pagilyan na Pilipinas, dito naangkat nga sibuyas, dito ket puraw ken nalabaga nga sibuyas, gagihim kay kabsat. Dito ket agapuda apo ijay China. Naangkat manipud China. Segon ti BPI when no Bureau of Plant Industry Director Glenn Panganiban, ada sa nga pulo kitinem nga containers ti sibuyas nga puraw idinto nga 30 ket duwa nga nalabag containers ti kaya nalabaga nga sibuyas. No pay na isang peten dito pagilyan saan nya basta apo maiwaras ka rin merkado dumalan ka no pay dito apo iti second border inspection sakbay nga mailako da ti second border inspection ket requirement tapno masigurado nga awan apo tinailaok nga sibuyas awan tinailaok kadagito nga sibuyas nga sabsabaling agricultural products. Gapoy di sa sangpet digiti imported nga sibuyas umadun ti supply ti sibuyas kadagiti paggatangan nga mabanin nga mangitunda detoy iti panagbabati presyo. Kuna ti Department of Agriculture nga itay kalabes ket immado apo ti imported nga sibuyas nga posible nga umabot tulaeng nga napo iti 80
pesos ti kada kilo. Idinto nga makagtengen na po iti mismo nga merkado publiko wenno pag tagilakwan na digito yung imported nga sibuyas ket ang nangat nga to ba city presyo na ang digito sibuyas kada ay merkado publiko. Idi kalman imabot ti 300 pesos ti kada kilo ti sibuyas idinto nga ti lasuna wenno babasit nga sibuyas ket 200 pesos ti kada kilo kada iti pagtagilakwan. Ayon So deti dakdakamaten meti din ni Apo Senador Coco Pimentel kasano nga ruden digiti agapit nga mannalon no maitsamba apo deti isasangpet digiti imported nga sibuyas nga mabalin na mangitundan ton iti panagbaba DJ presyo. Base apo ti statistika nga nakadanon ken ni Senador Coco Pimentel ti Senate Minority Leader gagiyem ken kamsat ti asking price digiti mannalon ket 100 pesos per kilo di mimula da sibuyas dito pagilyante nga Pilipinas. Rumrumwar nga digiti imported nga sibuyas ket mabalin nga angkaten dalaeng alangkaten laeng diti aglaklako wenno agang angkat ti 60 up to 80 pesos per kilo. So kayat na nga sawen nabababa pa laeng ni imported ngem diti asking price dagiti mannalon nga talaga nga mga pektar kada tayo digitoy agmulmula iti sibuyas gagiyem ken kaamsat dakkel apo nga problema para kadakwada gasem dita 20 pesos nga pagdiferensyaan da no inopen da DJ presyo da ti 100 pesos mabali ag tinagpa ti 85 to ket DJ laingen DJ imported ket ti base ken ni apo Coco Pimentel ket from 60 up to 80 pesos per kilo gagiyem ken kabsat sapay apo tawan ti Banggundaway iti kadda digitay imported nga sibuyas iti pagilyantay nga Pilipinas ket saan nya adadda nga maimameg wenno maidalget apo iti rigat dagiti mannalon. Okay, awanin na po tinabati nga oras tayo para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati na po ti pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinahin nga madem ti Martes tayo amin na sapada. Agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag wenno paspasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti Gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pammalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun
ta nagpapada ti bagi tayo ngam no agdunar tayo di direct, it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. May kadwagon daway papagayam kablaawan da kayo itinagasan nga malem ti Martes 24 ti mabinang ini bulan ti Enero 2023. Marigo di ENR Online may danon ka na kayo ti sabali pa nga parang ti programa Tinapalabas. May kadwa agundaway. Hindi pa nangituloy ngay basa ti surat ti pagayam tayo Sofia. Ngayon kasamanan ngayon tayo tuloy nga basahin ti surat ti Sofia nga nakay palaunan tinapalabas na. Agyaman tayo iti John Floor Apartment. Iti barangay number 50 Buntong ti Siyudad Tilawag. Babayang kini Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much kay ni Ma'am Esmer Galicinao iti Barcelona, Spain. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo ni Pugad Lawin, Carvas Aircon Service Center, ini Balintawak Street, Lawag City, nga daan ka na iti agkakalaing nga aircon technician, tapnornusen ka ti problema ti aircon tilugan nyo. Kukuha kayo magmatunan ni Engineer Dale Jose. Thank you very much si TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Dari construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga serbiyan ti TMT Construction Company. Hindi rin kanintigan na presyo, babaen kini Honorable Telvin Tapawan, kaming ti Konseho, iri-ili ti Marcos. Ken pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan. Nada ni risag sa gabayan nyo, wenno kayat yung ikonsultar ti doktor, segnan ti salunat, mapani ti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iri St. Camillus de Lelis General Hospital. Masarakan ti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito,
makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common no kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay ear muff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, wenno na anyaman ana dalos alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malikna na tayo lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdengig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Basa diti surat ni Sofia kablawan teo digiti nayat nga guibuyan ni Dorocha de la Cruz, ni Joel Danog,
ni Chita Guillermo Dannog, Mar Dannog, ni Ma'am Elis Tamayo, manarimanti pa nagbuya na, kay kastamit din ni Liza Dannog, ni Jessie Boy, dita Metro Manila, and kastamit din ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., Ijay Anululo, Jessie Boy Barros, kalimutan ko yung apelyido ni Jessie. At yung nga din, ti Duloy, ti panakaybasa, ti surat, nga nakaypalaunan, tinapalabas, ni Pagayam tayo, Sofia. Ka sales lady, iti di nakastrekap nga pagtagilakwan, Manong Robert. Sa anak mit siguro nga narigatan, gaputa, tunggal adna nagiti customers. Keto masidegak kariripada ka sales lady, tapno dinggek, when imatangak na niya nagiti aramiden na. Aging kakabsat nga, nasursurok met anasayaan. Kung napekit di amo mi, when ti agtagikwa iti sa mga pagtagilakwan nga, gusto ang nakasursurok. Banag nga nakaragrag sa kakunay, kaputag makalawas ko pa'y laing dili. Masulukon nga asistiran di iti umay nga customers, uray no dua, talo ti asistira. Lakit di may bagada no anya di iti kayat da when no adan tinapili da nga kayat da nga item when no gatangin Manong Robert. Nagbalinak nga naragsak iti trabaho, aglalo ti kadda di iti baro agagayin ko. Saan niya kasi ti lugar mi nga digiti laing padak nga di nakaadal wenno saan niya sumsumrek ti pagadalan ti makasarsarita. Iti nasaw nga pagtrabahuan adda digiti babbaro agagayin ko. Ken adupay digiti makasarsaritak nga customers. Adda digiti nasasyaat addamit digiti suplado wenno suplada. Ngem kas gagangay ti babaunen wenno agserserbi ti maysa klase ti negosyo masapul nga nalawat ti pasensya. Nupay naragsaka kiti trabaho, Manong Robert. Sumken metlat ti iliw ko, kada kiti naganak kanya. Pakairamanan hindi kiti dua kakabsat ko. Kabsat, Jack nagaw awi daging gana nga saan ko nga na master. When na practice nga na siya, ti panagtrabaho. Edita, maawat kon ti umuna nga sweldo. Ngamin, medyo na itantan ti panagsweldo Manong Robert, gabuta, kasta ka no di kiti agdadamo. Taadda di kiti ilakad nga papeles. Ti amo mi, kang runaan na iti panakayenroll mi ti SSS. Kastamet ten di kiti sabsabali pa nga pagkontribusyonan ti empleyado ken ti amo. Tapno, saan na makwestiyonaran. Iridamok ti agsweldo, kinupkupikupak detoy. Ngayon ni madano nen ti day off ko Manong Robert. Tapno maleplep ti ilil ko kada tatang tininanang ken digiti ko kakabsat ko. Nagawidak. When Manong? Nagawidak iti pagtaingan mi. Iti data nga day off ko. Sabado, tinated kanyak nga day off. At nga ron dito doon kakapsat ko nga agad-adal, hindi ba nagamit ko. Dito'y kabsat nga ginmatangak ka na hindi makaan maniko dito fast food chain. Ginmatangak pa iti sidaen nga lutwen na tatang kaninana. Anyan nga ragsakda nga nagsasango iti ginatang ko nga spaghetti. When kabsat. Kuna dito doon kakapsat ko nga saan daman launay nga makarkaraman, iti kasta nga klase ti makan. Iso nga, nagyaman na kanya. Uremed da tatang kininanang ket, nagyaman da. Kinunak nga rod niya, lutwen mi kininanang, tiginatang ko nga karne. Karne ti manok, Manong Robert. Yamin, kayat ko nga, ilutwan ida iti fried chicken. Tapno ti kasta, pagsasangwan mi iti panangrabi, ket masapak tumet lang ang sumli iti syudad.
iti kabigatan na. Sana bali nga pa itulnugak tong karigiti agpaspasada at tricycle. Makaumyanak lakit di ti pagtaingan mi ti dayta nga aldaw. Ngamin manong saan ka makaawi di ti malem ti Biyernes. Ngamin ket agalas 7 wenno nagpaitan ti agas 7 ka na alas 8 no agrikep ti pagtagilakwan nga pagpapaayak ka. Kakabsat ko iti day di nga pangmalit. Iti maluto mi digiti luppo ti manok. Nga ginatang ko tapos pagbalinin mi nga fried chicken manong Robert. Naragsak manen datatang ket digiti dua kakabsat ko. Kinom kumustada no kasano ti trabaho. Ditoy nga bagak kadakwada nga medyo narigat iti damo na. Ngimitan ta na sanay apon ambukon ti aramide. Nagdamag ni tatang no kasanumet digiti amo. Nulakit di makasurod ka tatang naanos da. Ngem no di mo obraen ti naipakumikeng ka trabaho. Agungit dame. Kasi ti sa bali uri laing ti mapan makiraep makisikaw no agburas ti mais. No agmulmulingling kami ti pagburasan no pagraipan. Agungit met ati agpatrabaho. Kastada mit tata. Balikas ko. Imisem ti ama ket kastaya. Ket uray no makasursurot kamit laeng. Amangan no si kamit ti kanayo na maunta. Balikas naman Ay, saan mit tatang? Talaga nga impasnek ko tinagadal when nagsursuro. Babaen mit laeng kadigiti kakadwak na deta nga bilin ti amo. Si putak ti dano. Anya digiti aramiden dano da customer ti isumit ti aramiden. Ken maysa adda seksyon ti tunggal maysa. No seksyon mo iti yan digiti electrical appliances isuda ti serbiam digiti umay nga customer. No seksyon mo iti bibiyang digiti RTWs wenno luplupot isuda met iti asistiram digiti umay agpili wenno gumatang iti nasa nga produkto. Kasta ti panagyan mi iti pagtrabahwak tatang adda designasyon ti tunggal maysa kada kami. Ngem no talaga nga agado ti tao saan niya dakes nga tumulong ka iti sa bali nga seksyon. Ta iso nga rodeta iti kadami amin sadya. Ti panagtitinulong ket maasistiran dito sa amin nga customers. Napintas mametay ati panagyan niyo. Tinulong ako namken adda naka ipwestuan ti tunggal maysa katamayo. Kinunana nga sinarurungan met ti ina. Timudo ka pa'y ket din, Sophie, anak ko. Agaruk, nasursurok lang nga dua alawas mo, ngem. Talaga nga, nagbaliw nga sigud ti kudil mo. Rimwar ti gusto nga lapsat mo, anak ko. Kinunana, thank you, nanang. Amok nga dito ti ibagam at tasikang nga ti nanang ko. Alangan met nga ibagam nga naalas ti anak mo. Tapintas ko na mata, anak mo nga rod. Insungbat ko met nga inkatawa kininya nga. Ngem sinarurungan digiti dua kakapsat ko alalaki nga kunada. Wen manang, talaga nga pimintas kay ti kaadam iti syudad. So nga siguro magustuhan ti agyan iti syudad tapno agtali na et kilapsat mo manang. Kinunana ket nagkakatawa kami amin na 5 kalpasan ti nasa nga balikas ti kapsat ko alalaki. Manong Ro. Nagsubli iti trabaho gabuti nakita ka kinaragsak dahil kakabsat ko pakairamanan ti amak kentina. Nupay kasla nasugpit pay laeng ti mata ka nagriing iti parbangon ti Domingo
kasapulan manong gaputa masapul nga masapa nga agsubli tapnon ti kasta makamakam ko ti panaglukat ti pagtagilakwan niya pagpapaaya alasot ngamin niya aglukat ngem sakbay nga nagtalaw ako no nagpasyudada inlutwak pa ilaing datatang ken ni nanang pakairamanan digiti do ang kakabsat ko ngamin kayat ko nga ilutwan ida kastanda iti iliw ken kastamit den pateg da kanyak wenno pateg ko kadakwada nakaragrag sakak nga nagsubli ti trabaho mais istoryak detoy kadigiti kakadwak ken makaisisem da ken kinablaawan da kablaawang ka talaga nga napateg ti pamilyam ken ka kino na ti maysa wen gayem iso da ti rason no apay nga pinilit ko ida nga mang palubos kanyak nga may agtrabaho. Ngamin, masyanak ka din tinaganak kanyak. Tilaing matrabahuan day di kataltalunan ti pangnamnamaan day. Mamakak ta, amangan ta sana makatuloy di kiti doa kakabsat ko makas kanyak. Saan na ka nakapagtuloy iti panagadal ko iti high school kaputa. Marigatan idin ti amak ken ti inak nga mangisakat ti kasapulan ni atalong agkakabsat. Barbaring laing no isuday ti makaragpat ti adal ket at damit makaturpos kada kami manito di pamilyami. Kinunak nga kasla maibuyog ti rigna. Ket kuna ti kasarsaritak ne makasangit kan samit tin Sofia. Sorry nagdamag ken ka. Kinunana okay nang gayem. Yem deta ti agpeso. Deta ti agpeso. Pinilit ko nga sinapol ti trabaho tapno makatulong ang kalakwada. Tunggal day off ko nga gawid tapno may FTE ko di pamilya. Tunggal met panagawid ko adalat ti pasarabo eno gatanging nga para kalakwada. Dapat di gundaway nga ato tigatanging tapnon. Iso ti inutin da nga sitsidaen no awanak tumanen iti pagtengan ti. Ket kastapay ti balon digiti kakabsat mo. Jakmet na liwayan nga ingkrikkan ida iti sangkabasit nga ibating ng marta. Kasnayon ti allowance ti eskwela. Ket kastamet den ti para kanananang kinitata. Kadigiti nga aldaw manong Robert Uray no awang ti mabati kanya. At dalagit ti may gatang po iti sabon ken shampoo pakiramanan ti panglabak ka rin ti alwating. Sa anak at sapsapol ti naima sa makan bayat iti kaandak iti trabaho. Ngamin makaumanayan kanya ti ipakpakan ti amo mi nupay. Sa anunay nga napak na nga taraon pero sa anunay nga ato. Umanayan ti maysa nga kap ti inapoy. Dua nga klase ti masida, may isa nga klase ikan wenno karne ken nothing. Teko na tayo nga budget meal manong rumen. No itimet parbangon wenno bigat. Kape ken pandesal. Dua gingganay ti talo a pandesal ken sa nga tasa a kape. Total ag merienda kami met. Dumadanon ti oras ti alas 9, wala nagbeta ti alas 9 ken alas 10. Nairwa makidini di kasta na klase rin iti makmakan. Isu nga at dati maurlong ko nga pare ti pamilya tunggal agawid na kumadano ti day off ko. Manong Robert. Kasamanan niya tuloy tayo ang ibasa di surat ni Sofia. Giyaman tayo ka rin sumupangganad ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Madarigrik na inyo ti Baguio ket ket yu tagpakonsulta rin doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti John Floor Apartment ti Barangay 50 Butong diti Ciudad Tilawag. Babaeng ken Mr. Aurelio Fiesta Jr. Manibuda po ija Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company di Barangay 48A Kabungaan, North Lawag City. Nada construction assistance nga kasapulan nyo po. Serbian na kayo ti TMT Construction Company. Tineng kalintigan na presyo.
babaen ti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service iti Balintawak Street ti Siyudad Tilawag. Adaan po kanina kakalaing nga aircon technician tapno rosen dati problema ti aircon tilugan nyo. Babaen ti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan, kaming iti konseho ti Marcos Ilocos Norte. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service ni Ma'am Elis Tamay di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. At thank you very much kay ni Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Spain. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon nga no bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan ti Garete Street, Abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti aming nga klase ti mula ken para kadagiti traken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, ket tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, daytoy karabukog, kagraman daytoy niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno no saan ang magagara, dagitoy vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket daytoy panagdaldalos, tingiwat tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo, ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon. Saan lang nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila, ken dagito igugot tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ken panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagito iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga may paga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Agingga nga nadlaw kun ti bagi nga agise makunay ini managpaspasya ini uneg ti syudad. When kabsaan kung boy siguro dito itaman-manwa kini nga makaadak ini syudad. Dito'y nga paggugusto kunay ti mapan ka rin na tunggal ka. Aglalo iti masakupan ti commercial center wenno business center ti uneg ti syudad. Dito'y kabsat nga makikuyuyugak kadagiti
padak ang trabaho. Kami na dadwa nga kapadak iti day off. Manong Robert. Kita kami nukwat ang tutuloy. Agingga nga kasla maliblibgak pa yen. Ti agawi diti mismo kapag tengan ni. Iri may sangal daw, rumwar kami kumaidin kapag day off mi. Kalagin ni kakadwa. Ngemad na ni nanang nga guguray iti ruar ti balay nga pagiyanan ni. Inasitgak ngayon sigida dito eh. Nanang, apay na ta kayo dito siyudad. Kinunak. Ay, naipon ni ama iti hospital. Ibasip na hospital ni iinit tayo anak ko. Mayak ko na magipakaasi ka po ta. Ang mga tasaan ka mo niya agawin. Ang mga tabisi kayo ng trabaho. Oray katang nila yung iangkas ni tatang. Magtenak na rin sa akin ng isosyal ko kapita. Ang dami ng pag-respond nito. Sige anak ko, naman ito na itin mo. Ano sa mulanan din ito basot ang piso sa akin. Isur, pailaing di maitin mo. Bayan nyo tano, masapa kami nga. Makaawi dito papananmi ka, dito gagiin ko. Umahigit ospital nga yan ni tatang. Anya nga minti sakit na yan. Napanalo ti uyat kin gurigol na. Dua nga aldaw nga di nagten mong nakabangon iso nga. Intaray ko na ti ospital. Ket digiting hanong kakabsat ko na. Dua nga aldaw metitan nga saan nga mapaniti pagadalan nga puta. Awan ti kwarta anak ko. Awan ti pagbabalong ko kadakwa daw ng plete na. Kastaya. Bayan yun lang ta. Numasapa kami ket umayak iti ospital. Mapang kayo tatlo at damang kita kini tatang. Indagdag ko ti inak kabuta. Diyak kayat nga makita dagiti dua kakadwa. Nga adda ni nanang wenno umay iti ayan mi kapsat ko. Nagdaldarasak nga ro ng para iti tricycle tapno pagluganan ti inak. Nga mapan iti terminal tilugan nga mapan iti ili mi kapsat. Nagpambarak. Gagayin, sa anak lang yung sumurot iti panagpasyan. Ngamin ket, kahit ko ti agawid. Agawid na kiti ayan mi. Abutik mit lang ti panaglukat tayo yung tunubigan. O sige makamukang yan. Lagi kita nga napintas ti papanan mi kalugan. Ket mga kami ti may isa ka iti kalukat na panganan diti syudad. Da kayo lang ngayon gayen. Adan to sa bali, please. Kinunak. Di ta kabsat nga di makalikod da. And sige damit nga ng para akit ti tricycle. Bayat ti panagtartaray ti tricycle. Sakay ko mata makamakam ko kay lain ni nanang iti terminal. Takno at kuyog kami na mapanit ospital ngayon ni tata. Nabayang peket ti ngaminin niya, tsak nakaawid iti balay. Kinon ko na kiti bagik. Manong Robert. Kaya di dita makadano na kiti terminal, tilugan, nga mapaniti ilimi, agpay sukabsat, at dapay laing ti inak. Nakatugawin iti, agkarkarga nga lugan. Ensigida nga naglugan na, kati mabayak ka ni nana. Saan ako nasinurot ka, di kakatwak nana. Iso dalatan tinapan. Agkuyugtan niya mapamangkita kinitatan iti ospital. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagi ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto ta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Keto barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka, Mang Robert. Palawag ti doktor, over fatigue, wenno pan nakabanbannog, ti rason no apay nga, nagsakit ti amak, wenno agurgurigor ken, mabayag ba sita malaingan kaputa medyo nakapsot ti naturalesa na kaputi pan nakabanbannog na. Kasapulan na iti ina na kastamit din panagtumar ka iti vitamina. Nagyaman at saan mitla unay nga nakaro ti sakit ti amak. Isu nga di makapagsarita kami ken naibagak nga saan naunay na bambannugen ti bagina nagpakada at metlaeng kadatatang ken ni nana. Wen kabsat kasla ililiwek ti lugar nga napanan dagiti gagayen ko. Ngamin te kunakon kasla sabali ti rag-uken ragsak ko no agpasyarag ti syudad. Idi makapakada krimwarak nga ruden ken nalaganan ti riknak kapag saan met lang nakana ti sakit ni tata. Dito'y kabsat nga dinanon ko, dagiti gagayem ko iti maysa nga restaurant, nga daytoy ket kalukat kaputa, agarup pangal daw idi. Ket data titulag mi nga papanan mi panganan. Idi makagtengak kabsat, nagyamanak kaputa, adda da pay laeng. Ngem adda kakadwada nga lalaki. Talo nga lalaki ti kakadwada. Manong Robert? Imasiday ka kiti ayan da alamisaan ket timakder ti maysa a lalaki nga nang yupreser iti tugaw na. Enya maamudak nga ro digiti gagayem ko kadagiti kakadwada. Ket maysa ditoy ti agnagandante. Manong Robert? Kayarigan na partner by partner kami. Talo da dante, kastamat din, talo kami net, kadagiti katrabaho.
Idi madama kami nga mga aldaw, kabsat ko kabuta, pagisong or urayin dati order da, iti dumano na. Sa lino pwede kayo pa na. Dinamag ni Dante. Da kayo, no? At dati kayo, wala po yung pagpasyaran tayo. At dati, linukatan niya, resort, ikaw opisina. Kaya tiyo, mabantayo dyan. Mabantayo, mga tumit tayo, no? Mayat kayo mo uminom, hindi uminom tayo. Kaya magag nga mangireserva, hindi cottage tayo. Ay, nagkikinisin kami, no? Nagkikinita kami nga talo, nga babae. Di may sakit kas lamariknak nga kayat na. O rin di may sakit kas na sumurot. Awan ti maaramida kung saan niya sumurot ka na pala. Manong Ruben. Ket dita nga, nagtitinams up kami. Ket inbagami ka ni Dante, nga okay. Mapantayo iti resort. Manong Ruben, pinaspasan ni pinangan. Kaslaro magrag o tiriknak ken nalipatak may ketni nga masakit ti ama. Ngamin sa bali man na pasyar o sa bali man na lugar ti makita. Saan tayo nga basta lugar? Resort ko naman. Gagangay siguro kabuto saan nakanarnarwam nga makapkapan ka rin ito yung lugar. Agpatingga aklaing hindi tilawlaw ti balay mi. Wenno saan ket numapanak makitsenda iti tsendaan ti ini. Wenno pumasyar ka rin iti karuba mi kang runan na iti padak nga out of school yun ka rin iti agundawan. Madamdama pa'y Manong Robert, nakalugang kami ni Tivan nga kukwa ni Dante. Iri panaglugan mi Tivan kasla sa bali man ni naragsak. Anya lakit din Manong Robert ti saan na makapadpadas nga aglugan ni Tivan. Nagabay da iti dua wenno nagabay da Dante ken ti maysa nga kadwa na nga lalaki. Nagabay kami met iti padak nga babae dinto nga ti maysa kadwa mi. Ket nagabay da iti maysa nga lalaki nga kadwa ni Dante kabuta nabayag da kanon niya agam ammo ken deto nga lalaki tinangyang ammo ken ni Dante kadagiti gagayem ko Manong Ruben. Madamdama pa'y kabsat at da kamin iti nadakama ta resort. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti aming nga klase ti mula ket para kadagiti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, Masarakan ti JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs.
Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JEMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Dami ti resort, Manong Robert, nagpasya-pasyar kami. Pinasya-pasyar mi di naduma-duma nga pasilidad. Di swimming pool, ken kastamenten di sa Bali pa nga recreation center. Ada pa'y billiard hall, Manong mo. Ada pa'y pagbibidyo okyan. Ada restaurant. Ken ada di cottages. Pagyanan digiti customers. No kayat mo iti side ti swimming pool mabalin. No kayat mo met ti agyan iti shade nga day na sinigti. Pagkatangan ka digiti mainom no minibar mabalin met lanta. Bayad ti pa ng pasya-pasyar mi ka digiti fasilidades ti nasao nga resort nga pupot ika opisinaan ni Manong Dante. Adda nga ni Manong Dante ti makayas nuno, kinaasasit get ko. Ngamin ket digiti upat ket kasla, nabayagdan niya agka mo. Ano? Ado digiti damdamag ni Manong Dante, kasla kumano, ano titawin mo. May bagakmet nga tawin na kititin wapulo. Ada yung gaya may ninaunaan kem sika. At 30 ang iti, masungat yung birthday ko. Kasta yung mano, anya gayong ti trabaho yo ay mga opisina ti gobyerno. Kaya sa mga damdamagin man yung opisina, basta opisina ti gobyerno. Basta ka din. At ang argument din asawa yo ay saan ang naglibak at ang asawa? At ang kami ti duwang anak. Kapag tayo nawis na ti duwang anak ko, mayak yang amudak kada kayo. So na mayak men. Pagugustong namin ti addaan iti gagayin. Naglalo na iti babalasa. Alam ano, baka sa baling gagayin ti amma, kinunat na inya nga. Saan niya dakes deta no talaga na iso ti marik na. Akin Manong Dante ada nasawang siyak ka nila ti kastano kas pagarigan. Sumbat naman nung Jack na sumbatan. Ngem nagkatawa aklatan, iniday di nga sumbat ni Manong Dante. Agalas 3 iti malem, idinapan kami ti bar. Kalpasan di pa nagsursur mi di ulit ti resort. Dito'y kapsat nga na border, iti talo nga lalaki ti serbesa. Idinto nga da kami ket soft drinks. Ngem ti maysa kada kami imminom iti serbesa, Manong Robert. Oray no nabudwa na laeng ti soft drinks. Nagorder ka pa iti ado nga biscuits ket sandwiches kakinan. Agingga nga napan iti sabali nga lamisaan dagiti dua pareha ket nabati kami ken ni Manong Dante. Dita nga napalaus ti panagsarsarita mi. Madlawin kabsat nga addan epekto ti arak ken kuana tapasaremeten gammatan na ti imak. Wenno saan ket umasideg bayat ti panagsarsarita mi. Nga ditamet nga lumikliklika kapsat ko. Numpay adda kasla sa bali nga rikna. Kamariknak ken kuana iti dedi agam daway. Kasla kayatnak na kasla da kayat nang ibuksilan babayang kaligisarita na nya kasla kayat kumet na dinggen no pa'y di na mairugi-rugi ginagpayso na Manong Robert adda dua idi nga agar-aren kanya
Ti maysa ket maysa nga o may agisot supply kadagiti produkto na mailako iti mismo nga pagtrabaho. Idinto nga ti maysa ket maysa nga tricycle driver. Makita nga daan day ti mabalin gabuta, kukuha na ti tricycle, ngay paspasada na. Ipaniknik deta nga, nakamarka tinagan na iti windshield ti tricycle, kas operator. Aday din so pagmamano abulan nga, gray-rayo dito kanya. Ngimawan ti sinulbatak pa'y kadakwa daw inaklo ko. Gaputa may sa ti puntok, ti makatulong ka rin tinagan na kanya kang runan na nginidwa ka kapsat ko. Agingga nga, nagbaliw ti turong ti saritaan ni, kani Manong Dante, Manong Robert. Sophia, ano ka din, boyfriend ko? Kinunana? Ay, no, gagayin nga lalaki, ti ko na Manong, aduda. Mo kaya na yan, awan pa ay. Kasta ka di. Kinunana nga napigket ti panangkita na kanya ni Manong Dante. Uwan Manong, awan na nakinikaya na yan. Ngamin, narigat ti panagbiag nikit. Kaya't ko ti makatulong ka rin tinaganap kanya. So nga, ada akit ti pagtrabahuan. Sana ka nakaturpos iti panagadan. Kaputan ako rapay kami nga ron. Ngayon nagbalindat din na pagugustot niyang pasya. Maliblib tawak pa ikit diti. Mangsarukar ka rin na gandang kanyak niya. Oret ay titit kumeti. Dadu mga sweldo nga. Tulong ko kadakwana. Kino na? Nasingtet kagaya. Sabsabali ka klase ti babae. Dagi di dadu pa dito nga magbalasang yan. Doon na pagsapulan da, bukudan da, malipatan da ti pamilya na. Saan kanyak Manong Dante? Tsak tumalipatan di kiti naganak kanyak kiti kiti doon ang kapsat ko. Kay kunako ni Suda ti rason, no apay nga, ada akong itrab-trabaho iti agdama. Laeng, na nagpasyarak metten. Kinunak nga inya nga, Manong Robert. Inyangat ni Manong Dante, ti puti ti serbesa. Ngembayat ti panagpangato ti aking kanigid nga ima na nga nakinigkemi ti serbesa. Inbulon na met nga pinaggunay ti aking kannawan. Nga ima na ket pinetpetan na di iti dakulak ko, Manong Robert. Nakigtuta kiti day di agundaway. Manong, iimbatan ko ti dakulak ko. Amangan man niya ti ko na hindi kiti nakakata. Iimbatak ti dakulak ko. Ngay matakayat kong ipagawin ng mga mga. Ano na ito, Manong? Ibagamon ken, ibatamon ni tidakulap ko. Kung tidakulap ko. Agayatak ken ka, Sofia. Ay ayatin ka. Angin Manong, andaan ka ni ti asawa. Saan na may kanatag nga? Agrayo ka, kaputa. Ada nga rin din asawam, kinadaapin din po ang anak mo. Di na ko mapabasulin. Di na ko mapabasulin, gabuta. Ibagbagaklaing no anya ti marikrik na parakin ka, Sofia. Idepela ang damo ko na makita. Kasla, nagkalukatikin ti puso. Ket inyarasaas na. Nga ayatin ka. I love you, Sofia. Kinuna na Manong Robert kita daddan ti panang pet-pet na iti dakulak ko. Ngem gaputa mabainak ka rin iti kakadwak. Inakal ko ti dakulak ko ket nagbalikasa. Umuna ti amin Manong at asawa. Ngem pangasin ka. Saan mo ko na ituloy ti panagrayon kanya? Makabasol ka rin iti anak mo ket ti asawa. Pakiramanan ti Diyos na marsyon. Aglalo kayo nga Manong Dante.
maawatan nak ni Manong Dante. Maawatan ka. Amok na dakkel di pa nagpangalimang. Kapungaro ti estado nga siya asawa. Yung pang-aasim, Sofia. Lupay kas ti sitwasyon ko. Saan nak ko mga pawilan niya gayat ka? Saan nak ko mga siraan? Saan nak ko mga pawilan? Pang-aasim. Pang-aasim. Pakaasin naman ng Robert nga banagmet nga sinubatak. Makamok ka man. Ngem awan ti maipasigurado. Awan ti maipanamnaman ka. Saan niyo umisunga? Aklunik ti ayat mo gabuta. Siya asawa ka. Nalpas din sa nga pa nagpupuyog mi Manong Robert ngem pasado alas 6 nga tayo din. Nagganat kami nga agawid nga minket. Saan niya mabalinan nga sumbrek kami ti pagiyanan mi nga balay ti amo mi no aglabes kami ti alas 7. Idi adda kami ni tinasaong nga balay. Adda kami ni ti pagturugan mi. Opat kami ni may sa akwarto Manong Robert. Bayat ti panpan nagididdak. Nagpampanunota. Kasla malaglagip ko when numang mangik ko ti balikas ni Manong Dante. Ti panang ipilit na nga ayaten na ko rin isunang tit siya asawa. Tinuktukod ko ti riknak when kansa. Adda na riknak nga sa bali when nunay dumduma bayat ti panang digdiga kanya ti Manong Dante. Nga joke na rikna bayat ti panang ipudnoy ti ayat dahil duwang agrerayo kanya. Diyos ko, apay nga kasto. Apay nga ni pa'y Dante. Apay nga ni pa'y Dante asawa ti kasna. Pakarig na akiti na idumdumay kumpirak ka dahil duwang agrerayo kanya. Diyos ko, tarabayan na. Tarabayan na. Diyak kaya't Diyos ko ti marikrig na. Kapagayam sa tayo nga may ligpas ngay basa pa'y deti surat ni Pagayam tayo Sofia. Anya ti mapasama kadakwana ka ni Dante. Apay nga dan idumdum mga rigna ni Sofia. Kani Dante nga daanan ni ti asawa. Padaanan ti sumbat deti nga saludsod babayan ni patinayon yung kipanagdingig. Bueno pa ng dingig yung tumanin ito bugat, bayat ngay tuloy tayo. Ngay basa ti surat niya na kay palaunan tinapalabas. Ni Pagayam tayo Sofia. Dito nga rin papagayam nga pumakada kami para ni programa tayo tinapalabas. Kaya ni Pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kaya ba tayo ni Technical Control ni SK Chairman Maki Paulino. Ibatinin tinatalinaay nga malim ni Martes tayo amin asalapada. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.